Etu khan tahan sapha kuri na rakhi dia la ase. Tahan colored PPF bi rakhe de. Wednesday de 50% off thake de. Hi guys, aji toh apni khan karne gari la detailing la kam khan kuribole mon ase koile tu, moi aji ekdam bhal jaga te ani na ase. Aru moi SB3 etu laga kunba kotha khan jani na moi aji bishi surprise lagise. To moi apni khan ke aji SB3 laga detailing kam gari karne ki ki ase etu moi dikhai dibo de. First te moi apni khan ke location share kuri di ase. Location bishi easy ase de. Dimapur te Toyota showroom thakibo, thik Toyota showroom la osor te gate ase. To yate para apni khan entry kuribo. Aru apni khan confuse khaise koile, ifale side te supermarket ase, Cats Collection. Etu bishi famous ase, olop age te ase. Etu par kurina ahibo apni khan, etu par kurina aha piche te yate apni khan town side para ahi ase koile tu, Mahindra showroom par kurina ahi ase koile tu, yate left side te bitor te jai na, tahan la kam khan kinika ase aru ki ki service de, etu khan moi apni khan ke etia short para share kuri di ase de. Normal car wash khan bi kore de, normal hoile bi ekdam bhal para car wash kuri de, moi dikhai dibo. Yate apni khan dikhi ase, aru ifale ahibi, ifale ahise koile car wash khan tu yate hodai gari thake, jama kuri na thake, aru yate bi etia kunba gari khan tu car wash kuri na ase. To tahan la foam wash package koina ekta thakibo de. To foam screen te ulai di ase, foam bath, vacuum, interior wax, tire dressing, trim dressing, enia koina ase. To yate segment A, B tu hatchback hoi jabo, 350 para start hoi. And segment C te 400, etu tu sedan gari khan hobo. Aru segment D te MUV khan thakibo, Creta hobi, Brezza hobi, enia gari khan, mid size SUV khan. Aru large size SUV ni kobi, Fortuner, Innova, enia khan la tu 600 rupees ase. Aru tahan para ki kam kore screen te moi dikhai di ase amount la tu. Aru every Wednesday te 50% off thake de. To yate sabi 400 hoise koile tu 200 para apni khan gari tu ahina wash kuribole paribo. Aru ekdam deep cleaning khan kuri de, bhal para kuri de koina tu bi apni khan ke share kuri di ase. SB3 te moi aha piche te ekta surprise moi learn kura tu ase, that is about their product. Tahan product khan use kura tu sob international brand la cholai ase. To apni khan jodi PPF maribole ahi ase koile tu, apni khan ke tinta option de, ekta tu Korea la product ase, ekta US, ekta France la product ase. Mane low para loi kena high segment tok la tahan product rakhi kena ase. Aru SB3 khan tu franchise ase, international brand tahan franchise chola la ase. Aru PPF khan tahan chola tu ekdam bhal para use kore. Aru yate tahan 5 years, 7 years, 10 years la warranty de, jodi yate para PPF kurise koile. To jodi apni khan laga gari tu accident hoise koile, etu tu alag case hoise. Hoile bi tahan laga hat para apni khan PPF kurise, aru lui ja piche te eni self damage hoi jaise, PPF tu nijor hoise koile, tahan etu check up kuri na aru banai dibo free para. To every 12 months te tahan etu service de koina etu janai di ase. To SB3 khan aru yate tahan colored PPF bi rakhe de. Moi etu jani kena bi ekdam surprise lagise, colored PPF. To tahan laga etia yate ahina thaka tu Scorpio ekta ase. To apni khan eni fit and finish sabi, etu etia bi khotom hua nai. Aji bitor te khotom hoi jabo koise, etu khan lagai kena ase tahan. Etu finishing kura nai etia bi. To apni khan ahi kena sabi, check kuribi, khushi pabo apni khan. Moi bi ahi kena saise, aru check kuri na sa tu ekdam fit and finish bishi bhal para kuri na ase tahan. Moi video banai ase na ekdam muk mitha para kotha koi ase nohoi de. Apni khan nijor ahi na sabi. To khushi pa nai koile tu nalagabi, khushi paise koile tu lagabi. Etu moi bi apni khan ke sidha sidhi koi di ase hoile bi. Tahan la product use kura tu ekdam bhal ase, aru apni khan tahan la kam tu satisfy pabo. Kile mane yate Dimapur te ami khan saise koile SB3 te happy customers khan bishi ase koise de. To apni khan tahan la customer na ase koile ahi na hawa mari na free para jabo paribo. Nitrogen air, etu toh sob manu para jani ase, tire te dhale, tire pressure ekta ase. SB3 te PPF mare, ceramic coating bi mare koi kena, aru tahan la brand tu kote la ase, franchise ase koine etu moi apni khan ke short para janai di ase. Tahan yate premium wash bi kore de. To etu tu matlab tu hoise, apni khan la gari tu jodi iron khan jama hoi jaise, bahar te dagi khan lagi jai na, to etu khan tahan sapha khan kuri de. To etu la starting tu hoise 3000 para loi. Aru jodi apni khan interior cleaning kuribole mon ase koile, interior khan bi clean kuribole pare. Yate bi tahan sapha kuri ase, nohoile bi yate bi sabo pare apni khan. Etu khan tahan sapha kuri na rakhi dia la ase. To enika khan apni interior cleaning khan kuribole mon ase koile 2000 rupees para start hoi. Etu wax la bi alag ase, sealant, etu bi 8000 para start hoi. Matlab yate toh paint khan bi tahan olop solop scratches khan lagi jai, deep scratch nohoi de, hoile bi minor scratches khan lagi thaka tahan etu khan bi hatai de. Aru tate premium wash kuribo, aru tate sealant khan kurina enia tahan charges khan tu loi koina tahan la premium wash khan bi ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. SB3 de aru ekta bhal khobor ekta moi jana tu, it is not only about PPF or ceramic coating aru tahan normal gari wash kura tu nohoi kena customization, apni khan base variant gari luise, mid top banabole mon ase koile etu bi pare, tahan customize kuri diye de. To door yate panel khan de jodi apni khan leather touch dibole mon ase etu bi paribo. Dashboard khan de jodi leather touch lagabole mon ase, like top model banabole mon ase koile etu khan bi pare. Aru etu la opor de interior khan bi tahan banai diye de. Steering hobi kote kote ki lage tahan para etu khan change kurina top model banai diye. Aru second tu ase seat cover, aru seat bi loi kena apni jodi bucket type banabole mon ase koile etu customization etu bi tahan kuri diye, tahan nijor la factory ase tate tahan banai. Etu khan color khan ase, color bishi ase de. To apni ki color lobole mon ase, etu color choice apni kuri kena seat cover khan apni khan khushi pa la design de tahan banai dibo, stitch kuri dibo. Etu ekta koi di ase, janai di ase. Aru second de ase floor lamination. Floor lamination kura tu bishi bhag saise koile tu leather ase koina hali de. Hoile bi exact fitting apni khan la gari la hisab te kinika lagabole lage floor lamination, etu bi tahan para banai de, customize kuri kena floor lamination karne bi ase, SB3 de provide kure koina etu bi moi apni khan ke janai di ase de. To SB3 la moi apni khan ke janai dise. So do continue to support ABS Pool so that we will meet every day in my new video. So that's all with the video. Thank you so much.